Aap, uteqqippugut. Tassa Kussak sungiusaasuat Nukaaraq Jakobsen Lyberth aperinngakku qanutat unamminerup immikkoortuata aappaani qanutat allannguiniarnersut, tassa eqqaavaat tunioraaneruniarlutik taavalu isersimaqqaartuusut allanngulaarniarlugit. Taava illuatungaani aamma K-33 sungiusaasuat Charlie Dorf aperinngakku qanutat allannguiniarnersut. Tassa eqqaavaat presserineruniarlutik misilioraanerullutillu. Aana Rita inuusuttoq periarfissamik pissarsingajaavippoq. Taavalu K-33 sungiusaasuat eqqaavaat målmandertik tununngannerutinniarlugu. Tassa unamminerup immikkoortuata siullermi akisinaalaarnikuugamikku målimik ataatsimik. Tamanna aamma eqqartorsimavaat. Aajuna K-33 periarfissarsiussallutik arpatasseriarneq sakkortunaalaarneqarpoq. Tunniussaq iluatsittoq qanormita Rita inuusuttoq periarfissarsiussavaa iliminut arpatasseriaraluartoq inuttalernaguli. Aajunalu målmand kasanngorlugu sakkortujaamik målmandili toraarluaannarlugu Nukaaraq Jakobsen Lyberth periarfissarsiuleraluartoq arsaarneqartoq. Målit eqqaanut arpattoq tuneriarneqartoq. Lene Kronvoldimit arsaq anisinneqarmat K-33-kkut sinaaniit arsaq aallartippaat. Tassa Kussak sungiusaasuat aamma eqqaanikuuaat qummut arpatassiineruniarlutik. Naluara futsalimi kontramik taaneqarsinnaanersoq kisianni kontranik misilioraaneruniarlutik. Ivalu Brandt, Nukaaqqamut tunniuteriaraa. Aajunalu Aviaja Isaksen isertitsivoq. Taamaasilluni unammineq naligiiffiuleqqippoq. 2-2. Rita inuusuttoq. Mattaliina arpatasseriaraa iluatsinnaguli. Namminerli arsaq aallarullugu. Nukaaraq Lyberth, Ivalu Brandt. Målit qulaatingaatsiaannarlugit. Aajunalu målmand kasannerullugu. Kukateerisinnaali sassarluarnermigut arsaq asserpaa illuatungaanilu. Mattaliina qaangeraaniartoq. Nummer 14-imit, Clara Christoffersenimit unitsinneqartoq. Rita inuusuttoq periarfissarsiussalluni. Iliminut arpatasseriaraluartoq unammisanili tuniinnarlugu. Salloqittaallualaariarluni. Arsaq kingumukanneq Clara Christoffersen. Målit qulaatingaatsiaannarlugit. Ungasianniit misiliigaluarpoq. Målit uniulaannguarlugit nummer 5-imik kiatilik Inuna Joy Kleist. Ungasianniit misiliigaluarpoq. Aajunalu nummer 4, målmand kasannerullugu. Målitoraarluaraluarpai, Kukateerisinnaali arsaq asserlugu. Sinaanut anisikkaa. Aajuna Rita inuusuttoq målmandip kasanngortingajavillugu sakkortunngitsumilli misiliigaluartoq målmandi arsaq akuinnarlugu. Ivalu Brandt arsaq anillassimammat K-33-kkut sinaaniit arsaq aallartissuaat. Aaja T. Lynge paatsooqatigiinnikkut tunnissinngitsoraluartoq. Kussammiup arsaq attorsimammagu sinaaniit arsaq aallartikkaat. Målillu qulaatingaatsiaannarlugit misiliigaluartoq. Kussakkut målmandiat Nuka Kuka. Kussakkut anføreriat Ivalumut. Qanoringaluartoq K-33-miit arsartoq nummer 4. Avi Isaksen toqqiinnarlugu. Kussakkut talerpiata tungaanut teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Teqeqquaniit målitoraannarlugit qeqqanoorigaluartoq målmandi arsaq assamminik anisimmagu. K-33-kkut tunuata tungaanit tuniorateriorniaraluartut. Nummer 4, Aviaja Isaksen. Målitoraarluaraluarpai. Aatsaat arpatasseriaraluartoq. Unammisaminnulli arsaq tunniutiinnarlugu. Tunioraanneq ajunngikkamiuk aallartingajaavippoq. Aatsaat inuusuttoq, målmand kasanngorullugu, isertillugu Lumi, Kussak 45 pingasoraartillugu isertitsivoq. Nummer 14, Rita inuusuttoq. 3-2, Kussak 45-kkunnut. Nummer 14, Rita inuusuttoq. Passippaat. Aana Rita tunineqaraluarpoq. Rita inuusuttoq qasserilluaraluartoq. Nummer 4, kiatilik Aviaja Isaksen qaangiilluaraluarpoq. Lene Grønvold. Tassa Kussakkut muminnermi eqqartorsimasartik målmandiata atorujoraluarpaa tassa arpatasseriarnerit atorneruniarlugit. Aamma aajuna. Aanalu Lene Grønvold, Rita inuusuttumut, kingumut kanneq, Ivalu Brandt. Uani mitaqanoq. Arsaq illersuinnarlugu attorteqqinnaveersaarlugu arsaq anisereeraat. Målmandimi arsaq aallarteqqinneqarpoq. Tunioraanneq ajunngivissoq. Målmand kiserngorunissaanut periarfissaqarpoq. Kussammiulli arsartuutipallapput. Ivalu. AIT inuusuttup isumaa ajorpasinngikkaluarpoq arsarli inuttalinngitsuulaarlugu. K-33-kkut team timeout. K-33, team timeout. Tassa tusaavara K-33 sungiusaasut arsartunik oqaluukkaat tunioraannerusinnaasut isiginnaarpallaaginnarnerarlugit. Ungasianillu aamma misilioraanerat annikinnerulaarsinnaasut tassa tunioraannerullutik. Arsaq ingerlanniarnerusinnaagaat. Clara Christoffersen arsaq qummukaallugu iliminut. Qaangillualuarluni qeqqanut kisimiittumut målmand kiserngoruukkaluarpaa. Ivalu Brandt assersaarilluarpoq. Aajunali målit toraanngitsuulaarlugit. Nummer 8-mik kiatilik Arne Jakob Davidsen misiliigaluarpoq. AIT inuusuttoq tikisimaneqanngitsoq. Tunilluarneqaraluarpoq arpatisseriarnerli iluatsinngitsoq. Kisiannili aamma Ivalu Brandt tulleriiaannarlugit misiliigaluarpoq aappassaaniarluni målit toraanngitsoorlugit. Ivalu Brandt ungasianiit misiliigaluarpoq. Sakkortunngitsumilli målmandit nangiinnarlugu siumooraa. Arne Jakob Davidsen periarfissaqarsillualaavikkaluarpoq. Målit toraarluarpai qutsinnaalaarluguli. Kussakkut målmandiat Kuka Tellesen. Lena Grønvold arpatasseriarunaraluarlugu. K-33-kkut isertitsipput. Pingasoraarlutik taamaalluni unammineq naligiiffiuleqqippoq. Nummer 8, Arne Jakob Davidsen. K-33 periarfissarsiussallutik. Ivalu Brandt AIT inuusuttumut. Arsaq qulaatigut tunniuteriaraa inortulaannguarlugu. Unammineq sukkasoorujussuunngilaq kisianni aamma naligiiffiorujoorpoq. Clara Christoffersen. Ria Nielsen. Avia Isaksen. Tunioraaterujoorput. Målmand katerngornissaanut periarfissaqalaaraluarput. Målmandilli arsaq siulliuffigalugu. Nukaaraq Jakobsen Lyberth, nammineq misiliigaluarpoq, målmand toqaaginnarlugu. Kussak periarfissarsiussalluni. Nammineq misiliigaluarpoq. Målerinerlu sakkortunngitsoq. Atuaannarlugu anisinneqartoq. Minutsit tallimat sekundillu 35 amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. 3-3. Kussakkunni arsartuusup VT-inuusuttoq. Arsaq assamminik attorsimammagu. Feltip iluunissimammat K-33-kkut straffemik pissarsipput. Takussuarput. Paamagooq straffertuussooq. Paama Lennert takussuarput. Isertissaneraa. Aammalumi målmandi killormoortillugu arsaq inissilluarlugu isertippaa, taamaalilluni K-33 siullermeerluni uani unamminermi siuarpoq, 4-3. VT-inuusuttup målerinerata kingorna arsaq utersaarneranit nummer 15 kiatilik Anni Sofie Petersen periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq arsaq isertinnissaanut. Clara Christoffersen ungasianiit misiligaluartoq arsaq anisiinnarlugu. Arsaq animmat Kussak 45 team timeout. Minutsit sisamat sekundit 35 kiserngortut K-33 siullermeerluni siuaqqammerpoq. Takussuarput. Tamanna K-33 qanoq illersorumaarnera illuatungaanili aamma Kussakkut qanuttut angummanniarumaarnersut. Arsaq anisimammat Kussakkut saamiatungiminnit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Aajuna Rita Inuusuttoq periarfissarsingajappok målmandip kiserngornissaanut. Målmandip kiserngortingajavillugu målmandilik uka sassarluaavilluni arsaq peeraa. K-33-kkut sinaaniit arsaq aallartissuaat. Minutsit sisamangajaat kiserngortut arsarneq sukkatseqqavoq. Arlaannik pisoqariaannaavoq. Aajuna Magdalene periarfissamik pissarsingajaavippoq Kussakkunni arsartuusoq. Målmand kiserngorullugu iliminut tunniutereeraa. Målit aniorlugit. Clara Christoffersen iliminut. Paaseqatigiinngitsoorlutik arsaq tunniuteriarneqartoq. Talinngitsoorneqareertoq Kussak målmandiata arsaq aallarteqqippaa. Ivalu Brandt. Nuka Jakobsen Lyberth, qanormita periarfissarsiussava. Tunniussaq sakkukinaaraluaraa arsaq tigoqingajavippaat. Minutsit marluk sekundillu 18-it kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. K-33 målimik ataatsimik siuaqqavoq. 4-3. Rita. Saamiminit arsaq sinaanut, sinaatigut, målip sinaatigut isertippaa, napasoq eqqulaariarlugu arsaq målip iluanut isermat. Unammisut naligiileqqipput 4-4. Unammineq pissanganariarseqqiinnarpoq. Unammineq taama naligiiffiutigisoq. Tunioraalluareerlutik. Målmandi arsaq siulliuffigeqqalaarlugu. K-33 arsartuusoq nummer 5-imik kiatilik Inuna Joy Kleist. Sinaanit sakattaasimammat Kussakkut frisparkertinneqalerput. Ungasianiit Aviaja Isaksen misiligaluarpoq målilli toraarnagit. Arpatasseeriarput. Arsaq inuttaanoorlugu. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataapput. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Målilli eqqaaniit utaqqisoq Magdalena Frederiksen sillimanngitsuulaarluni. Unammineq naammassiliivissoq. Aviaja Isaksen. Måleriarsuup utersaarneraniit. Arnajaaq Davidsen nummer 8 kiatilik isertitsivoq. Taamaalilluni K-33 tallimaarlugu isertitseqqippoq siuarlutillu. Sekundit 51 kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aajuna Ivalu Brandt. Tunniuteriaraa inuttaanuunngitsoorneqartoq. Sekundit 25 kisernerupput. Magdalene Frederiksen. Sekundit qulit kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. Ivalu Brandt qanormita. Naamik. Taamaasilluni unammineq naammassivoq, K-33 tallimaraarluni ajugaavoq, Kussak 45 sisamaraarluni. Unammineq naligiiffigingaatsiareerluni. Sekundit kingulliit K-33 målimik ataatsimik ajugaapput. Arsaq imminut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqareerpat tassa ullormut unamminerit naammassissapput. Aqagulu nalunaaqutaq marlunnik unamminerit aallarteqqissapput. Tassanilu unammeqqaartussapput N-85 unammissallugu NÛK Nuumminngaanniit. Tullinnguullutik unammiumaarput, nalunaaqutaq sisamanut I-69 unammissallugit UB-83 unamminerlu kingulleq arfinernut aallartissooq, tassanilu unammisuussapput B-67 unammissallugit Kussak 45. Unammittuarnerpaatut toqqarneqarpoq, tassa aatsaannguaq affaarit aalajangiupparput. Nummer 8, Arnajaaq Davidsen. Tassa uani unamminermi ajugaatitsisuusoq isertitaa holdiminut isumaqarluartoq, tassa ajugaanermi ajugaatitsisuusoq nummer 8-mik kiatilik Arnajaaq Davidsen arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Ullormullu qujavugut. Siulliit unammiumaarput, M-85 unammissuaq.